bachaui chatwi bwthai muchungwi tini panda songsawi tongo. Chwngni chini o Phil Chiba Folk Music College ni achaima salo panda chengwi tongo, tini ni panda. Chini tabuk pandano. EM sir, Sir Suhel Debbarma. Naorai motom wngwi tini pandao phai manjak phaikha. Chini mo elakani no. Chwng bono sob somoi no chini Khumulwng mwrwknai chini MDC Ganesh Debbarma. PO Education, Josh Nirmal Debbarma, chini Folk Music College tai Linguistic Officer, chini in charge, borom gwnang Surat Debbarma, Doctor Surat Debbarma. Tai oro joto chini Folk Music College phwrwngnai rok, tai chini kwbangma legend singer rok, students, media rok, belai belai kheno hambai ma rwo norok tini chini mo pandao mwsangwi phaina bagwi. Music, folk music. Sudu oro rwchapmung mwsamung buya. O jagao kwbangma kwmajak no khatiui narwknani bagwi. Siri sitini dongaima dongai phani amolni simi. Bukhuk bai tamjaknai, yak bai tamjaknai. Dal bidal chini je music instrument manwi rok chwng khnakha dandu, sarinda, mane chini je bwswk je kwbang, eto famous chini je indigenous rokni Tiprasa rokni, sudu oro simi ya, chwng indigenous jara bo Thailand o phan tongthong, Indonesia phan tongthong, nini kanmung, nini chumung, bini tongmung, chamung, in all respect, mane jotto jaga nwng nai nai. Bahai khe mili lai tong. Tini omo hai khlaiwi kaisa music college, mane ekta Autonomous District Council ni bini jodi chwng sai thang hwnkhe oro degree college ni loge loge music college, music college ni loge loge no kwbangma phaiwi. Tini chwng belai kheno bwkhao nango, chwng tabuk jora music college o chwng tak phano permanent kunu employee chwng twlang maya kho. Songkhai belai kom, chwng abo chaithokjak. Chwng already India government ebong state government wngya khe ba chini Tripura University Surjomoni Nagar no chwng omo khe chwng sawi tongo. Tabuk bo kwbangma chini bororok oroni simi porite porite swrwngte swrwngte doctorate porjonto wngnai tongo. Borokno to nwng borom ma rwnai. Borokno chwng borom ma rwnai. Tini jodi je borok rwchapna kwrwng, tammung kwrwng borok, borok khe thwiplaiya. Kwbangma leader rok 40 bosor ADC o, 40 bosor o ADC ni boyoso kwbangma neta thangkha phaikha. Neta bai neta ni ukolok nangwi tongo, kintu rwchap kwrwng, tam kwrwng, bono ukolok kebo nangnai kwrwi. Tini Sachin Korta thwikha, tabuk Sachin Korta tongo. Bukhuk bai je borok Chiro Kumar Debbarma bukhuk bai se bo bebak no khlai mano. Rwchapmung bo tabuk tongo kwthang. Bimol Debbarmani rwchapmung khna kakai chwng tabuk sai mano. Tobe a jaga o hwnkhe chini Sports and ICA ni chini borom gwnang EM bini abo manthok manthok khna kai chwngbo bwkha bachajak tei nung thango. Ka omo hai khorang rok chwng jokhon politics o phaina swkang, ang student organization jokhon tongphuru, ang boktita mari, ang sudu ma rwchap. Rwchapmang, rwchapmang, division ni central committee o poito thangkha cultural secretary TSF ni. Kom kok ya. Kintu khorang hamya hai ya phano, mwkhang kwplai khe rwchapmani abo kom kok ya. Hai khaite, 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 khaite tini o jaga phai sokha. Tini music college chwng teibo uansugwi tongo. Chini plan tongo, chini action plan tongo. Thinango omono teibo kaham khlaiwi chini je hostel o tak phano kwbangma seat khali tong tongo. Tak phano chini hostel ni seat khali tong tongo. Obono teibo naithok khlaiwi chwng kwbangma estimate khlai abono phatani borok rok bo phai naiphi, taklai bo naiphikha. Ano 36 goro tongnai chini takhuk chwng rok swnghoka, "Sir, chwng taklai 36 goro nokni folk music college ni rwchapmung kwrwng rokno chwng twlangna muchungo." Sabo sabo hwnkhe chini His Excellency Governor of Chhattisgarh, chini borom gwnang korta Jishnu Debbarma bo muitu manma se chini o folk music college no. Khe thasingo chini PU saheb saka, 2010 ni simi chengwi twrwk twrwk jebabe tini jemon sunam orjon khaikha, emon bumung khlaikha. Oro jokhon His Excellency Governor of Tripura jokhon chini ADC jokhon nainani phaio, bo aphuru bo saiklango, bwskangni 2024 ni 15 August, 26 January nor kintu ma phainai. Joto borokno podo kobokjak ba. Bo nugwi eto tongthokjak kha. Muchung khai tamo khaimaya tong. Swrwngna muchung khai tamo khaimaya tong. Aboni bagwi chini onek somoyo oro chok chok achukjak. Bui Bisudev Koloi hinkhe siniliya, bono Chimlang hinkhe se sini. Haino na. Mane bini je protekti khetre o, mane bini je protibha, bini bisingo aswk je protibha tongo. Abo eto, mane tamsa phunukna nangnai nwng. Twrwk twrwk nwng ma kasanai. Chini oro bo kwbangma tongo amtwi. Surbi hai khorang khwnatotok, Rumi Murasing song hai khwnatotok, borok kwbangma tak phan tongo. Borok tak phan henderwi se tongo kintu. School o, hostel o tongphuru borok sudu henderwi se tongo. Bono abo jokhon prokash wngnai, jokhon nongkhornai, aphuru khai borokno Tripura Idol ni first, second rok phang mankha. Tripura Idol jokhon chini borok gwnang Suhel Debbarma jokhon Tripura, tamsa Tiprasa Idol jokhon tikhlai phuru, chwng khe uansugwi maya, o sabo bwswk tamo bwswk khorang je bwtang bwtang phailaikha ta. Sini si kuluk maliya, uansuk si maya amtwi rokno. Aboni bagwi belai belai kheno hambai ma rwo. Tini hai o salno chwng muitu khainai bisi brum brum no. Hoito due time o due date o chwng khaimaya phano. To phano chini oro media rok tongo, boni bisingtwi phano borok chini hasteni borok sai manthung. TTADC o bo kaisa folk music college tongo. TTADC o bo bisi brum brum no borok haste o simi tongya. Bharat ha kotorni kwrwng kwrwng abo hai nang nungya jaga Raj Bhavan rogo. Maharashtra hai eto rastro, mane rajyo kotor ekta rastro ni soman. Koti koti borokni rastro, rajyo abo. A jaga rogo thangwi omo hai khainani bo kom kok ya. Boni bagwi jotto se boni patient, dorjo shokti wngkha phwrwngnai rok. Swrwngnai rok aswkno dorjo ma romnai. Tini aro borom gwnangjwk Sukini Debbarma, Bo Sugini Debbarma ni Jadu Kolija khna kai, aphuru kuno phone to durer thak, TV si kwrwi, para ki para, mungsa kwrwi elaka o radio gwnang khe thaksuka gwnang bo. A radio khnana bagwi aphuru ni simi se Sugini Debbarma ni Jadu Kolija rwchapmung khna kai khaprum lai thanglai jago. Guru Mohan Debbarma songni rwchapmung khna ka hwnkhe khaprumwi thanglaio. Bicycle kaisa paijak je paimana hwnkhe duniani bono thakjak gwnang. A jorao dakaisi bujago gwnang hwnwi. Tabuk hwnkhe nini Mercedes gari eba des bangso aswk gwnang se hinjak bai liya. Kutani se hinjak chwng. Jai hok, belai kheno laibumano chwng khosai, khosai thangkhai, chwng agi boro tongmani. Chwng tak borok phai sokphaikha. Taibo phainai, taibo kwtal kwtal phainai. Ka obono chwng naising tongo, Ishwar chwngno taibo omor kolok rikha hwnkhe ba chwng nuklangnw. Borok to aswk kheno ma thwinai. Hai phano tini belai khai naithok khlaino program khlaikha chini Doctor Surab, bwskango taibo chwng recruitment wngya khe ba taibo kwtal kwtal chini aro daily phailaijago. O babu, ani abo tamo kha, tamo sakha, kisa rwchapnangna muchungmani, phwrwngnangna muchungmani tongadi. Regular phaio. Hai phano chwng chini oro o rang puisani kisa songkot tongjakma ba. Chwng muchung khaino khaimaya, kintu bwkha khe tongo. Mayung kanani o agini borok sama hai, kintu kaui maya, khlai manjaya. Jotono taisa hambai rwui, taibo kaham khai chini mo TTAADC ni mo Folk Music College teibo kuchugo katung, Ishwarni thani diyaiwi ani kok samna rom paikha, hambai, khulumbai.